ole hei voin chu sky high auto a Bungraw alo thleng thar nu la Aerox se na sang hei engine cover te chon radiator cover te ni chon hitila hian adiso gold le black le red adisteron thlenga moi lut tuk stock tam khop mai chon hela hian Aerox under tail light karon thleng le boka hei hi red blue le white color aron thleng boka chon heti lama hian fork te ni hei USD fork te awa han moi em USD fork aron thleng boka chon hei fork pa ngai VND fork red black le gold aron thleng boka moi lut tuk hela hi under tail light khan ni hei stock atam khop mai thleng chu mai helama po chon helama hian kan en lenga hei Aerox fork ho hei hi Vietnam hei Indonesia te chon hei RCB type lever guard te po haron thleng le boka chon hela hian DBS shock absorber ron thleng boka chon hei KTC ho ro thleng boke moi lut tuk ringat red black yellow le titanium color ron thlenga nal khop mai KTC aman vel hi IG lama hang ron posang hai kan parcel kan hong chi aman po hi kan la in chut fel lo dewa IG lama han in lo ngai chang don ni chon hela hian hey alloy Aerox alloy ni Aerox chene de ovek ani voina ron thleng hoi chu tamzo hi chu alloy gold color moi lut tuk ringot VND alloy ania chon hela hi Rossi Aerox Rossi alloy gold le black thoni hei po hei a design hi ten hei ngil dewa hela hi design tema kwal deu te hei moi tuk chon hela hi RC KTM RC visor ron thleng le to boka chon hela hian kan nga hel em Aerox luggage carrier te kha ron thleng boke ron thleng ve nol me hei po changkai don tuk Aerox a hian Bungraw phur terem lowa hnunga sit hnunga tian extend na ania Bungraw phur thei don boka thil chon nan te po rem don tuk ringot lo thleng tam khop mai voin chu Bungraw sky high auto in lo leng lut le vek don ye pro taper handlebar alo thleng le nuala stock po dang alo om nual hi gold le black aron thlenga chun helai hagar carbon hagar kha red le black aron thleng bel le boka hi ron thleng nual stock ala tambok chun helai hian lever guard hi carbon ho khania black blue le red alo thleng le boka chun helai hian R6 side glass kha hei indicator om halang kha hei hi fairing bike shim man thei deu fekani moi tu khei ron thleng chu me hepo chon heti lama hian side glass ho ron thleng le nual boka bar end side glass a BLC hei hi nal re utuk rengat bike a po scooty a po man thei nal re utuk khang ho kha voina lo thleng le tikhan universal frame slider alo thleng le a pro taper universal frame slider hei hi eng bike a po man thei dor vekang naked bike ate fairing bike ate po pro taper a thira thakop mai lian thal tuk hei lo viewang a bike ai pa tlo mai thei ni ti vel ni a sen a blue le white ania chuan black hi ron thleng le bok dona tunai chuan color pathum ron thlenga tunai hian kalkhong omega naktuk vela mo chuan ron thleng kim han tura ngai la chadon khop mai hei ole hei gloves alo thleng le nual bokai la hian chili ron thleng thara chuan lai son stock kan na nei ve le nual boka eng ho hinia moi thom khop nei ama tlom sangkhat zanga man ti vel te ni hei convex mirror aron thleng nual boka hi poza hi man te chon hela hian empty carrier ron thleng le boka hei gloves so ju stock tam khop mai tam lut ringat chon hela hian indicator moi de mai ku ron thleng boka te fel reu khop mai hei thalo tu hi voina lo thleng le ni gloves tam lut ve stock box of empty carrier vek
he la hi Brembo lever alo thleng le nual boka chuan la hi Aerox Sagar te ron thleng le boka hei hi Aerox Sagar ani ma se bike danga te po man be thei tho every le te po man thei vek chuan he la hi brake oil box te kha asani ron thleng le boka chuan he la hin exhaust ron thleng le nual boka Agra big Agra ho ron thlenga Yoshimura ron thleng boka hei Yoshimura po color pathum big Agra po color pathum SC project po color pahni aron thlenga chuan exhaust stop kan danga boka hei du thlan tura tam mai kan exhaust ho hi sang hi atanga sang ruk inkar ve kan ni vai hian sang ruk ai to kan nei lo heng ho hi ni stock kan nei thaviau ri e chuan hei Aerox sei na sang sang kan display tam khop mai kan in rem fel vel mek boka glove por on thleng kan rem chana tam khop mai glove vel po Aerox sei na ni heng ho chu Aerox sei na vek tunai chu Aerox sei na tam aron thleng thakop mai kan in shal tam bok Aerox sei na hi hei suspension neu neu te po